Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota Pansus Rancangan Peraturan Daerah tentang Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah tahun 2021-2026 akhirnya selesai melakukan pembahasan bersama instansi terkait di ruang Komisi 3 DPRD Banjarmasin, sehingga nantinya siap untuk disahkan dalam rapat paripurna. Anggota Pansus Rancangan Peraturan Daerah tentang Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah atau RPJMD tahun 2021-2026 akhirnya selesai melakukan pembahasan bersama instansi terkait di ruang Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 22 November 2021. Wakilnya apa tetap, karena ini lain Ibnu Sina, Arifin, Arifin, Ibnu Sina, Ibnu Sina gitu nah. Nah, inilah yang mungkin menjadi pertanyaan kita, apakah kita andak ini dulu sembari sesuatu yang belum diatur tuh nantilah kita pikirkan. Ya. Itu seperti itu. Betul, betul. Ketua Pansus Raperda RPJMD tahun 2021-2026 Insinyur Sukrowardi MAP, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, anggota Pansus sudah menyepakati isi materi pada Raperda tentang RPJMD Banjarmasin tahun 2021-2026 sehingga siap untuk disahkan dalam rapat paripurna. Politisi Partai Golkar ini menyatakan kada mudah dalam menyelesaikan Raperda ini karena melalui perdebatan yang ketat. Dalam Raperda tersebut terdapat periodisasi wali kota wan wakil wali kota nang hanya menjabat sampai 2024, tapi RPJMD ini dibuatnya hingga 2026. Abnormal, harusnya RPJMD itu 2021 sampai 2026, tapi karena ini wali kotanya 2000 sampai 2024, tentu menjadi bahan diskusi atau perdebatan menggunakan RPJMD yang mana. Ternyata wali kota yang terpilih ini masih tetap menggunakan RPJMD 2005 sampai 2025. Selanjutnya 2025 sampai 2045 tentu menjadi dasar RPJMD untuk penyusunan RPJMD wali kota terpilih. Artinya perencanaan ini memang sudah disusun secara sistematik oleh pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan pemerintah daerah yang menjadi acuan. Sukrowardi mengaku bangga bisa turut serta dalam memutuskan jalan pembangunan Banjarmasin hingga 2026 nanti, sehingga dapat mengawasi dari tahun ke tahun dengan hadirnya produk hukum tersebut. Dan kita bangga sebagai wakil rakyat hari ini menjadi catatan sejarah bahwa nanti fungsi pengawasan kita lebih terukur dan terlihat bagaimana proses tahun demi tahun pembangunan yang dijanjikan oleh wali kota terpilih Ibnu Arifin ini bisa kadanya melaksanakan sesuai dengan RPJMD yang dia susun per tahun sampai periodisasi berakhir. Sementara itu, RPJMD Banjarmasin tahun 2021-2026 nang telah disusun Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina terfokus pada tiga pembangunan lanjutan, yaitu revitalisasi sungai untuk pengembangan wisata berbasis sungai wan peningkatan transportasi sungai, melahirkan wirausaha baru nang berbasis usaha mikro kecil wan menengah untuk mengembalikan Kota Seribu Sungai ini sebagai kota perdagangan wan jasa, serta pelayanan publik nang mudah wan cepat berbasis pada program Smart City atau Kota Pintar.